Bonjour, je suis Philippe Walch, le président de la Fédération française Jardin Nature Santé. Je viens vous présenter mes vœux, mes bons vœux pour cette année 2024, vœux bien entendu de bonne santé, en lien avec la nature que vous aimez, vous qui êtes membre ou peut-être futur membre. En tout cas, venez nous rejoindre au sein de notre fédération où les projets ne manquent pas pour fédérer, soutenir, promouvoir cette cause et tous les professionnels du soin et de la santé et du paysage. Deux mondes qui doivent maintenant travailler ensemble pour proposer des projets, des jardins thérapeutiques, des ateliers hortithérapeutiques pour le bien des plus vulnérables. Alors à très bientôt de vous y voir et encore très bonne année à vous.